بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين، إمام المتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Papuang malebbiki kitanreangngi alebbirenna. Iya manenna tomatoakku uruane nennia makkunrai, baik iya engkae ri laleng pola, makkotoparo iya engkae ri saliweng nennia ri yawana wala-wala baruga. Wabil khusus, alena tomatoa malebbita iya engkae rewe pammasena bainena. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini engkatta maddeppu-deppungeng ruwa-ruwasi, iyanaritu acara Tazkiratul Maut lao ri ale malebbi'na almarhumah Ibu Hajjah Bunga. Mamuare'i nasaba addeppu-deppungetta, naengkaki pakuru sumange'i keluarga, wabil khusus suami tercinta, anak, cucu, menantu. Mudah-mudahan engkai riwereng iyanaritu asabbarakeng. Sebab barang siapa yang diberikan musibah, ujian, dihadapi dengan penuh kesabaran dan keikhlasan, de'gaga lai balasanna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama enrengnge masse lao ri Nabikkeng, Nabi besar Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pada toha Nabi engkae napancaji Puang Allahu Ta'ala napanonno ri lebo'na welino, engkai mancaji Nabi akkacuereng yang mengeluarkan manusia, membawa manusia dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, pada toha ya engkai pada dirasakan mana iya wennie nasaba perjuanganna alena pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taparajaianga addampeng engkakku riolo alebbiretta maneng untuk menyampaikan pesan-pesan agama dalam rangkaian kegiatan Tazkiratul Maut. Bukan untuk menggurui, akan tetapi ini adalah amanah, narapi gilirakku untuk palettukangi ri sesena agama selleng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan cinampe iyarega itta-ittana ada hal yang bisa kita petik sebagai hikmah di balik peristiwa kematian dalam kami menyampaikan. Nah, oleh karenanya, tomatoakku iya maneng, mengawali daripada tazkiratul maut pada malam hari ini mewakili keluarga almarhumah Ibu Hajjah Bunga. Mohon dan sudi kiranya kita ikhlaskan, tapaccinno-cinnongangngi ati mapaccing, ripangoloi lao ri Puang Allahu Ta'ala, pada engka kikiringangngi, hadiahkangngi bacaan Ummul Kitab Suratul Fatihah lao ri ale malebbina almarhumah. Mamuarei, insya Allah, Allah ampunkan segala kesalahan almarhumah, makkotoparo ditarimai sininna pakkasiwianna engkae pura napugau tempona tuo ri lebo'na iyewe lino. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، إلى روحها المرحومة Ibu Hajjah Bunga، شيء لله لها الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terus gitu. Kamu kok? Iya. Kamu, Pak? Baik, kita lanjutkan. Puang malebbiki kita nreangngi alebbirenna, iya manenna tomatoakku yang hadir. Alhamdulillah, natorrewe paimeng mattugengkeng pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi tanra de'gaga apa ullengenna idi rupa tauwe. Tidak ada bukti kemampuan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nasaba yako Puang Allah Ta'ala pueloi de'gaga anu matane. Terbukti alena tomatoa malebbita almarhumah Ibu Hajjah rewe'ni pammasena dan tidak akan kembali lagi seperti sedia kala. Kematian, amatengeng rahasiana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga missengngi alena. Nekiya narekko mabbicara agamaki, tentu ada tanda-tanda yang dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebelum kita mengambil hikmah dari peristiwa kematian, dirampe-rampe decengngi yolo alena almarhumah. Saya secara pribadi menyampaikan bahwa almarhumah adalah orang baik, to makessing. Mudah-mudahan kesaksian ini bukan fitnah. Nasaba ri lalenna agamata, narekko engka to mate, rewe pammasena seddi rupa tau, itu senantiasa kita mengucapkan hal-hal yang baik. Bettuanna dirampe-rampe decengngi, supaya insya Allah, Allah mudahkan hisabnya. Bahkan memang di dalam agama, narekko narapi'i 40, 50, bahkan lebih orang baik, orang beriman, orang soleh, makkeda manengngi iyaro almarhum yarega almarhumah to makessing, maka insya Allah iyaro rewe pammasena runtu'i pammase, runtu'i syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum, almarhumah sungguh sangat luar biasa. Dalam kehidupan beragama, kita boleh katakan sudah sempurna. Rukun Islamnya sudah sempurna. Beliau meninggalkan dunia ini dalam usia kurang lebih 62 tahun. Meninggal dalam keadaan sakit di hari Jumat, sungguh luar biasa. Ada pendapat mengatakan bahwa tanda-tanda matinya seorang muslim, orang yang beriman, to makessing, ya, runtu pammase, di antaranya iyanaritu pertama, mate ri essona Jumat. Luar biasa. Satu. Yang kedua, mautul mu'minin bi arqil jabin. Kematiannya orang beriman itu yang makessing, narekko mate marica-ricai antara kedua keningnya. Kapuse-puse renni'na ko ri linrona. Ini tanda-tanda kematian yang husnul khatimah. Apalagi kematiannya akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Paccappur bicaranna iyanaritu napuada makkeda la ilaha illallah. De'gaga puang sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan almarhumah termasuk di golongan ini. Kemudian, seseorang meninggal dalam berjihad. Yako makkokkoe, de'na gaga riasengnge jihad secara berperang pada riolo di zaman Nabi. Tetapi masih ada jihad-jihad yang lain, disebut dengan jihad dunia. Apa itu contoh? Ketika seseorang sakit menahun, mattaung-taung ittana malasa, de' nasembuh-sembuh, tapi terus berharap kesembuhan dari Allah, kemudian meninggal, disebut dengan syahid. Syahid itu asenna iyaro. Orang yang tenggelam, tenggelam di laut juga syahid namanya. Orang yang terbakar api, syahid to asenna iyaro. Syahid akbar, orang yang berperang di jalan Allah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhumah to sabbara. Nenigi-nigi sabbara, majeppu sibawa Puang Allahu Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Iyaro Puang Allahu Ta'ala sibawa to sabbarae, nakennani alena almarhumah luar biasa. De'na gaga kuragu-raguan, tidak usah kita ragu lagi. Pa engka tuwe to mate, manuki sedding idi keluargana, takkenne-kenneki sedding. Bettuanna pada lona narekko engka keluargata umpama berangkat umrah, namakura paddissengenna. Makkeda magani ro matu di tengnga laleng, nisseng moga makko, makko, makkoi, aja'na namabela. Menre bani Makassar, berangkat ke Makassar. Keluargata na degaga nisseng laleng, de nisseng lalengnge, de'pa nakenal lare se Makassar, tentu kita akan merasa was-was. Magani ro matu lalengnge, yako lettui, nisseng moro makkokkoe lokkai, nisseng moro maga dan seterusnya. Nah, ini perjalanan akhirat. Begitu juga sekiranya orang yang akan meninggal dunia, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orang dipanggil oleh Allah untuk menghadap kepadanya, maka tentu engka persiapan-persiapatta. Maeloki passiruntu Pak Lurah, Petta Lurah, Petta Camat, Pak Bupati. Minimal engka persiapatta makkekkoki ri olona Petta Camat, engka cinampe meri siruntu. Ya, aga persiapatta? Aga lo dipau? Apatah lagi ketika ingin bertemu dengan Sang Pencipta, Sang Khalik, alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah kemudian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkanna riaseng amatengeng, bettuanna engka appagguruang napitakki Puang Allahu Ta'ala. Rasa-rasanya narekko engka to mate, namo de' gaga pacceramah. Karena iyaro amatengengnge sendiri menjadi pencerahan untuk kita. Seddi camming lebba lao idi manenna. Makkeda baja sangadie, eloki yarega na de', mau atau tidak, suka atau tidak, pasti kita akan mengalami yang namanya kematian. Pada arisangnge, makkoniro alena almarhumah. Makkoniro alena almarhumah, alena yolo meddu asenna, jadi alena si. Tapi tentu almarhumah, de' to na perlu kita ragu sebagai anaknya, menantunya, suami, tidak perlu. Agapi sudah cukup. Apalagi weddikki makkeda narekko alena almarhumah de' nattama suruga, magi noro yang lain-lainnya. Iya. Nah, kita semua sebenarnya berpeluang tama manekki suruga, insya Allah. Degaga tau de' nattama suruga nasaba Nabitta jamingngi. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Iya manenna ummakku tama maneng suruga. Ya ko majeppu idi manenna ummakna Nabitta, de' nagaga, pasti tamaki suruga. Ya, tapi ero sambunganna hadis e makkedai, "Illa man aba," kecuali ero de' metto naelo tama. Tapi urasa idi manenna kapang sumpajang lise masiji manekki. Lise'na masiji'na Nurut Tijarah, lise'na masiji'na Al Mukarrabin. Agapi? Yakkatenninni goncinna, "As-salatu miftahul jannah." Salat adalah kuncinya surga. Yakkatenninni pa goncinna surga. Mateki, agapi nakkeda yakkatenni goncinna, tinggal lise'na mani elo risappa. Aga lise'na? Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, baiklah. Saya teringat perkataan dari ulama kita. Narampei pangulukkeng Ali karramallahu wajhah. Makkeda engka lima sewwa. Mennengngi tennia lima passaleng. Andaikan bukan lima pasal ini, maka iya manenna de makessing maneng we tauwe. Degaga tau de namakessing. Mulai dari lahiriahnya, bentuknya makessing memang. Tapi karena engkanna lima passaleng, sehingga membuat manusia itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala hina. Pertama, narampei ulamata makkeda, "Al-qana'atu bil jahli." Al-qana'atu bil jahli, mabbettuangi makkeda, al-qana'atu itu orang merasa cukup dengan kebodohannya. Engka tau cukup ni naseddi iyaro paddissengenna. Ye, de nelo tambai. Iya. Madongo. Namakkeda iyaro to matoriolota, aja muero sibawa to dongoe, nennia de lo magguru. Aja to muero sibawa to macca, de nelo mappagguruangngi amaccengenna. Nah, ada orang memang seperti ini. Bettuanna, iyaro paddissengenna ro riolo, sampai hari ini ya tuttu miro, de nelo tambai. De nelo mangkalinga paccerama. De nelo mangkalinga ada-ada pangaja. Tidak mau mendengarkan ceramah-ceramah agama, nasihat-nasihat agama. Ya tuttu miro amalan-amalan yang dilakukan itu, itu, itu terus. Tidak ada tambahan. Padahal Nabi sampaikan, makkeda Nabitta, aga naseng Nabitta? Ya. Iyaro naseng Nabitta makkeda, "Kun aliman." Kun aliman, jadilah engkau orang yang pandai. Appagguruko. Ko de tuli mappagguru berarti idi magguru. Kun aliman, jadilah engkau menjadi orang yang ulama. Orang yang mengajarkan ilmu, idi mappagguru. Au muta'alliman, yakko de pale'na idi magguru. Au muta'alliman, jadi pelajar, anak-anak kita magguru di sanawiyah, di sekolah, di mana-mana, di pesantren. Au muta'alliman. Yakko de nulle magguru nasaba macuani, de weddikki massikola maga, ya sekarang ada namanya majelis taklim. Ke majelis taklim di Nurut Tijarah setiap malam Rabu, magguru mangaji, magguru mattajwid, wah, luar biasa. Paddissengeng maneng iyaro. Ko degaga majelis taklim, engka pengajian biasa di masjid-masjid setiap malam apa, ya, dan seterusnya. Ko de nulle muta'alliman, au mustami'an, minimal marengkalingaki. Pada malam hari ini, wennie, ada tazkiratul maut, kita datang minimal marengkalingaki. Sisalai to engka marengkalinga, mabbiasa marengkalinga nennia de nengka narengkalinga. Tentu sisalai, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Sisalai. Yakko de tulle marengkalinga, minimal kita mencintai ilmu. Au muhibban, mencintai ilmu. Karena de tulle mappagguru, de tulle magguru. Au muhibban, minimal kita mencintai ilmu. Iyaro silessuretta napuji marengkalinga kita, ya, alhamdulillah, idi silessureng. Makessing mopa idi, kamopa ke sini ada lo ke masjid. Jangan kita celah orang. Lo diaseng, lo diaceng, lo majelis taklim itu kagak. Tidak seperti itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Nasaba iyaro riasengnge paddissengeng majelis, ya, pa iyaro riaseng majelis, mega tau. Majelis taklim, iyaro riaseng majelis, anu tudang-tudang. Tau tudang-tudang, rampe-rampe agama, riasengnge majelis taklim, ilmu. Majelis itu banyak. Jadi, ko genne'i satu, dua, tiga orang ke atas, itu riaseng majelis. Nasaba paddissengeng koro riaseng majelis taklim. Yako mazzikir i mega tau, riasengngi majelis zikir. Yako massolawa i mega tau, riasengngi majelis solawa. Yako maddomengi, ya majelis domino. Yako maggosip, ya majelis gosip. Iya. Jadi mega rupanna iyaro majelis e. Mega. Karena majelis itu sangat luar biasa, maka dikatakan, siapapun yang hadir di dalam majelis itu, maka Allah akan ampunkan dosanya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Luar biasa, anu telleppa-leppa bawang, de natungkai marengkalinga, tapi engka to ko ri lalenna majelis e, runtu toi pammase, runtu toi pahala, apalagi ko riengkalinga memeng. Kata Nabi, "Fala takum khamisan." Janganlah engkau menjadi orang yang kelima. Fatahlik, celaka. Alena to de nalo magguru. Alena to tenne to macca. Alena to de napuji riaseng, de nalo dicaramai. Alena to nacecce riasengnge paddissengeng. Fatahlik, celaka. Celaka. Nah, riasengnge menuntut ilmu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyapa dipaja tuntu riasengnge paddissengeng, lettu pi ri colerinna kuburu'e. Lettu lagi ri colerinna kuburu'e, dipagguru mopa, kemopi kesi Pak Imam riaseng bacangan talqin. Iya. Orang dalam keadaan sakaratul maut ditalqin, dipagguru mopa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu rasa ditalqin, dipagguru, dite. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang merasa bodoh, orang yang merasa cukup dengan kebodohannya. Yang kedua, wal hirsu ala dunya. Rakus terhadap dunia. Rakus terhadap dunia. Hal-hal dunia. Pamega makkokkoe. Bettuanna, de mettona gaga riaseng sempajang. De mettona gaga riaseng. Iya, iya ko massui ko subuh, iyapa nengka, iya ko wennini. De' metto nagare asengnge sempajang, Pak. Iye. Namenengi sitongeng-tongenna riko dipahangi, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga we pada risappa tuoki ri lebo'na lino? Aga kira-kira disappa? Saya bertanya dalam hati, apa yang kita cari di dunia ini? Aga kira-kira pada disappa iya ri lino? Apakah yang kita cari kita sudah dapatkan? Ye, biasa ki makkutana awe disappa di linoe. Ya, ternyata yang disappa elo matu disalai. Yang kita cari akan kita berpisah dengannya. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun," kata malaikat Jibril kepada Nabi, "Ya Rasul, ya, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesukamu, suatu saat engkau akan berpisah. Jadi apa yang kita miliki pada hari ini, pada malam hari ini, kita akan berpisah semuanya, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Harta yang begitu banyak kita kumpulkan, ditinggalkan mana iya romatu. Tidak ada yang kita punya. Cuma yako makessingngi engka paddissengeng, engka diaseng makkeda harta ampe kale. Iyaro diasengnge ampe kale, bettuanna najagaiki lettu ri esso ri munri. De' na lino bawang. Malam hari ini kita masih dihargai karena kita masih kaya. Ko kasi-asini, de' na nahargaiki tauwe. Malam hari ini kita dihargai karena jabatan kita. Nahargaiki tauwe nasaba jabatatta. Malam hari ini kita masih dihargai karena nasab keturunan kita. Malam hari ini kita masih dihargai karena kita masih kuat. Tapi ko teddeng manenni ro, de'na gaga. De'na gaga appungenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Maka itu gellona ro dalam sempajangnge, ko tudang-tudangi purani sujud, nappa dibacani makkada, "Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku, warhamni, rahmatilah hidupku, wajburni, tutuplah aibku." Pangka mana jata ko ni Bapak Ibu, termasuk to mabbicara liwa tebbe jana. Ye, makanya kita tidak boleh menghina orang. Makkeda iya mana iyaro ri lalenna to di penjara itu maja mana iyaro pattama lalenna mana suru neraka iyaro. Belum tentu. Pa ande idi conno jata nulle lebbi riolo ki tama ko ri lalenna penjara. Tapi natutukang mopi Puang Allahu Ta'ala. Wajburni, tutuplah aibku ya Allah. Mega ko jata, mega jata. Di dunia masih mampu kita menutupi kekurangan kita, aib kita, tapi ri olona Puang Allahu Ta'ala de gaga mallinrung. Warfa'ni, angkatlah derajatku ya Allah. Orang yang diangkat derajatnya bukan karena kekayaannya, bukan, bukan. Banyak orang yang kaya biasa-biasa sedih bawa, dia itu kan sedih. Tapi ada orang yang sederhana justru kita tunduk, justru kita kesipa, magai, magelloi hubungan lo ri Puang Allahu Ta'ala. Pak, mega tau, Pak. Ye, banyak orang di antara kita sesama muslim, sesama mukmin, baik hubungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, boe kessinna sempajanna. Tapi hubungannya terhadap manusia, baik, de nagaga bahasa konja apa? Baik, siruntuki siduppa mateki, de moni seccawa-cawa. Ye, massu marutu tu tak bawang. Cawa-cawa tujukku iya. Cawa-cawa moki. Pak, iya riasengnge cawa-cawa ibadah. Jakki riasengngi matu aleta makkada lise suruga ka, justru iyaro mancaji pattamaki, iyaro matu pattamaki ri lalenna neraka paccallana Puang Allahu Ta'ala. Pak, Ibu, jamaah yang dimuliakan Allah. Tennia tu sempajangnge pattamaki suruga, tennia. De gaga ukuran makkada iya tu sempajangnge napattamai Puang Allahu Ta'ala di suruga. De gaga jaminan. De gaga jaminan. Yang dijamin itu to de nassempajang mesti tama di neraka. Nekiya narekko massempajangngi bettuanna engka napaggoncinna diakkatenni suruga. Ko tamani matu ri lalenna suruga, apa yang mau kita nikmati? Iyanaro e buah amalaki. Makessingngi ada-adatta padatta rupa tau, makessing hubungatta padatta rupa tau, iya maneng ro matu diakkareso, iya ro matu resota ro, dinikmati resso ri munri. Iya, iya maneng ro matu. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya maneng ro lise-lise suruga. Nah, kembali, apa yang kita cari di dunia ini? Aga pada disappa. Ternyata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita cari ternyata di antaranya sering kita ucapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nekia mabbiasa de dipikkiri-pikkiri. Aga iyaro? Ternyata engka ri lalenna kalimat salam. Assalamualaikum, keselamatan. Ini yang kita cari pertama, keselamatan. Selamat. Selamat ki ri lino nennia selamat tokki ri wanua akhirat. Adakah kira-kira orang yang tidak selamat di dunia? Engka. Karena ada empat orang selamat di dunia, selamat to ri akhirat. Engka tau de nasalama ri lino, nekia salama ri akhirat. Engka tau de nasalama ri akhirat, salama ri lino. Engka to tau salama ri lino, salama to ri akhirat. Ini yang parah. De nasalama ri lino, de to nasalama ri akhirat. Weh, cilaka pa bahasana iya. Tapi idi tomatoa malebbiku, ku tangnga-tangnga manengki, weh, insya Allah to salama maneng. To makessing maneng. Lise-lise suruga maneng. Loki tama suruga, Puang? Loki. Loki tama makkokkoe? Jasana iko. Tapi kita semua berharap. Iye, Pak, pada-pada moki tu koe Masjid Nurul, aga senna, Mukarrabin sibawa Nurul Tijarah. Bettuanna pada-pada manengki to selleng. Tepa iyaro ri lalenna masiji e, sitongeng-tongenna, iya maneng engka ri lalenna masiji e, to selleng maneng. Tapi dena iya maneng engka to ri lalenna masiji to mateppe. De tu de. Pak, beda to selleng sibawa to mateppe e. Beda. Beda. Aga bedana? Ya, mateppe bedana. Iyaro ko to mateppe, mateppe mi to ri Puang Allahu Ta'ala. Nekia de nassempajang, kan? Ye, bettuanna dia yakin, ke Puang Allah Ta'ala, tapi nassempajang, to mateppe, oh iye senna. Ya ko manre-enre dia senna riasengngi to selleng, massempajang ni. Nekia massumpajang loro, de nassumpajang assara. Bahasa makkoro. Ya, bangi masiji e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gatti pabbaiyaro. Aro selleng, toro selleng. Tapi makkoro bettuanna iyaro sebenarnya matu pattama gini neraka. Massempajang dengan iyaro cedde ro he. Kasi matu di telo ke masiji magatti. Weh, lo dia aja gatti lo ke masiji. Dai lo to. Ah, iyaro magello sempajangi nek iyaro matu pattama gini neraka iyaro. Ya. Jamaah yang dimuliakan, ini yang kita cari, keselamatan. Assalamualaikum, keselamatan. Warahmatullah, rahmat. Jadi sappai pammase, baik. Namasiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kan selalu kita minta ketika habis sholat. Wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab wa rahmatan indal maut. Puang, berikanlah rahmat ketika saya meninggal, ketika saya menjelang ajal. De nagaga bangsa upo paha idi punnai anak. Nyampaha. Sakaratul maut itu matuanna, anakna engka seddi makkalu, seddi bacangang Yasin, seddi mello duang, seddi patalinga. Weh, nyamuk pako punnaki anak bangsa ni. Weh, luar biasa. Ini yang disebut dengan rahmat. Mega to mate, Pak, to matua. Banyak di berita yang beredar. Meninggal. Mate sampai bonyok to matuanna. Degaga mitai. Weh. Ini alhamdulillah, ini yang kita selalu minta, dimatikan dalam kerahmatan. Maka upo pahi di tomatuaku punnai wija, punnai anak yang soleh dan soleha. Luar biasa ki. Ini yang disebut dengan orang yang sukses. Iye, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat, pammase, pammase mana iyaro? Mega to mate de disseng makkeda tega idi lemme, tegi mate, tegi, de disseng matu makkeda engka moga cemmeki, engka moga sempajangiki, engka moga lokka messangi. Anena almarhumah luar biasa, kaki pada hadere mana de nasaba gellona almarhumah. Pasannena maja almarhumah, tega mulia kecil ulukka. Oh, Jawa, dua Jawa tu metto lino. Manu tabangka di lino. Namo manu na tengah sana tu, aro kasi manu laja apa. Oh, tapi ko makessing tau, kan dua bawa ko mate ni tauwe. Dirampe majai, nennia dirampe madeceng. Iye, ya ko magelloki mesti narampe ja, narampe deceng ite magelloki. Almarhum kasi almarhum kasi pakongkai. Ya ko ka depu-depungakang, samana seddi manu. Anu ki seddi. Pakongkani lena, alhamdulillah, aman ya cara. Iya biasa manusia sunnah. Tapi engka tau manusia makruh. Makruh, bettuanna ya kongkai, tasele-sele punna bolai. Aga siro matu tadi. Kagare tadi saliwa sehelleng. Oh, jana musappa kene ko tudang-tudang. Manusia makruh. Iye. Tapi ada yang paling parah, manusia mubah. Ya kongkai. Engka itu disappai. Ya de gaga itu apa ko di rumah awak de gaga. Kita ini khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah bermanfaat. Ya ko deki gaga nasappaki tauwe, inilah manusia yang paling baik. Ya ko engkaki orang merasa, weh, makessing penedding magai, nasaba ko engkai sidi taja sedi aga siro matu nappo makessing. Ye, denanna bawang. Ya, tennia cerutu. Aero cerutu cerita sicampur ettu. Degaga tu, ena tu, degaga cappa, degaga, degaga. Tapi kalau orang yang baik senantiasa, weh, kessing posa di kongkana ko. Itu ena macantik pak maloto, tapi gello posa di kuli tangga, weh, desa di paja. Magai, makessing pewa ada. De nengka nasale jenne, pewa ada, de namakassara, weh, kessing pak. Ini yang kita harapkan. Ye. Pada-pada maneng idi wita. Alhamdulillah. Wih, makessing maneng. Jamaah Nurut Tijar siba kalau karabin. Pada-pada maneng ki matu ko tama ki suruga so pio pi maneng ki. Alhamdulillah. Pada tama maneng ki suruga. Ya. Aja to sih kejuno mau biru kuang. Aja na. Ya, anu ja, amunna. Biasa na potau de makriande masuk paja sebuppa. Gello pe lo duana di laleng. Massumpajang astagfirullah na Muhammad. Masussa di mana carita si sidappena. Ya, anu sumpajang Muhammad. Bau, kabo potimunna. Ah, nangka. Ya mana ro matu pattama ki di neraka. Ya mana ro? Ye, makanya itu sempajang wasa denre degaga pattama jaminan tama suruga. Tapi yang membuat jaminan kita masuk suruga, namaseiki Puang Allahu Ta'ala. Ya, nanya ti dipuada Pak Imam, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Puang rio rennutta wakkattai. Ya, ko napurennuki, napurioki Puang Allahu Ta'ala. Mode to mello dua lakkoki Puang Allah Ta'ala. Contoh. Contoh. Iyaro anakta, anak beccu di bolata. Mo de nellau ko di tomatoanna. Tapi dita iyaro anakta, mana kati dulu. De disuro mappel, massering, alena pigoi. Alena massessa, alena mabbissa penne. Iyaro tomatoanna, mo de to mellau, anakna langsung nala. Nah, ciampo oli aku sepeda. Aro, mappakko tu Puang Allah Ta'ala, namo de tu siladde. Dekku napurioki Puang Allah Ta'ala, nalakki Puang Allah Ta'ala. Iye, pangka metto kalimatna Puang Allah Ta'ala. Ah, engka ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Cukup kita bertawakal kepada Allah, Allah akan penuhi kebutuhan kita. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro rahmat yang kita inginkan di dunia ini. Yang ketiga, wa barakatuh, barakka. Barakka. Ya, iyaro dalle-dalleta, aga buana mega narekko dena barakka. Banyak orang luar biasa bolana mattingka-tingka sampai tiga tingkat, kaderana bawa sampai 20 juta. Ya, ko dena nengka tuttudangi. Nah, barakka. Degaga buana rumah yang mewah mega. Degaga lo tottama. Magi sikoko tama. Kesina sele suro tama kan anai. Jadi namu pai mendai kader matu. Tutu ya. De na barakka. Nah, iyaro atuo-tuongetta, iyaro hartata, iyaro agatta, semua yang kita miliki, no dipabbarakkai. Iye, namo aleta dipabbarakka, to sehat-sehatki, siruntuki pada-padatta rupa tau, cawa-cawaki, mabbarakka. Iye. Banyak rumah yang kita lihat sederhana. Tania to bola batu. Bola biasa, tapi ko tamaki, Masya Allah, kasipa. Semana itu sedih engka angin, bocah beru-beru. Kenapa seperti itu? Karena nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'ani wassalah. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran dan sholat. Baik, rumah itu bagaikan surga. Nabitta makkeda, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Jadi, yakko engka bola, makessinni alena mallebini pada alena almarhum, luar biasa. Iye. Maega malaeka ri lalenna. Tapi iya mana rekko tamaki Muhammad, ku mappangewa punna bola, setang kutu. Iye. Depa matu diattama di bola. Ko tanda-tanda rumah yang baik. Napaki matu mulu pintu. Tamaki na, tamaki na. Ui, tamaki turki, tama laleng. Aturki sanru. Depa tama turki sanru. Depa kasipa punna bola. Iye, anrekina, anrekina. Tanra ikhlasna iyaro, ala pabburai. Iya ko engka makkoro punna bola, ala pabburai. Uniakang mala pabbura, nasaba liwa sitaru atinna iye mabbere. Iye, gellono pabbarakka iyaro. Tapi iya moko narekko cica bang mette. Deceki tanre. Ditajengi. De gaga nangka mette. Au, aperi-perini lisuno. Prank iro, prank. Prank najai. Ya, najai. Jadi itu matu malebbiku ka hadir. Ya mana ro? Hal-hal itulah yang membuat kita bisa memudahkan kita masuk surga. Ye, tidak usah kita khawatir persoalan surga. Jadi di materoi, Allah Ta'ala materoi. Yero disappa idi barakka. Pertama rahmat, keselamatan. Ye, yang kedua rahmat, yang ketiga barakka. Yero ba disappa idi. Ya. Ko makessini hubungatta padatta rupa tau, insya Allah, Allah akan muliakan kita. Nakkaki Puang Allah Ta'ala, nahargaiki tauwe, bukan karena kita kaya, tapi Allah yang memberikan kita kemuliaan. Iye, makessingi. Mega tau tudang. Pennoni kaderae, kekesi nenek-nenek tappa to lo tudang, tapi magelloi diampi. Idi tudang, idi napa tudang aro. Kita menyerahkan kursi kita, Allah akan memberikan kursi di yaumil akhir. Makkoro, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya ada namanya kata Ali, wasyuhu bil fadli. Ya, wasyuhu bil fadli artinya sangat kikir. Wah, to masekke. Kamu tuh itu masekke. Ternyata yang boleh to sekke. Majami merupa pada-pada to sekke dia puji ni. Jual masekke. Ini kau masekke tu. Ternyata masekke ini magello. Tapi kau insya Allah kecomana, weh, luar biasa. Iya. Tanra-tanrang to sekke, ko siruntu gini secau cato sekke tu. Iya, tapi ko napaki siruntu, ada auranya, makessing memang ni, oh, insya Allah makessing itu tauwe. Nah, iya ro tu tuli cawa, Pak Ibu, di, iya ko tuli cawa tauwe sitongeng-tongenna. Nakkamalakangngi iyanaritu pabbismillah. Sipa'na Puang Allahu Ta'ala napugau. Itu, Pak, tu sicawa-cawaki. Coba gere. Iya ko dibola, Pak, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasti naisseng iyaro majelis taklim, Pak, na gurui. Bismillahirrahmanirrahim. Siaga hurupu'na? 19. Aga bettuanna? Dengan menyebut nama Allah, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Iyaro bawa dibola, ya, makki. Pemurah, Maha Pemurah. Engka dalle-dalleta, tenniba idi nikmati. Sideppe bolata. Pak, iyaro matu lo siki tama suruga, kan magello, magello sempajangi, tapi iyaro sideppe bola de magello, iyaro pattamaki neraka, lo siki tama suruga. Puaju patama suruga iyatu. Magai, tongangi magello sikkiri'na, magello sempajanna, magello sempajang tengnga benninna. Tapi natuduka, Puang. Aro, eloka kasi mala bawa cemangi jolo bolana naccang. Tanra keddinna ro. Pada tanya to, iya male po, iya sina tudu. Aro, mate lampunna, iya sigere na manui. Tende iya po, liwa peddi atikku Puang. De nattama suruga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, jadi betul itu, betul. Jadi, iyaro amalakmu pake makkumaja, karena ala amalakta. Aro, makkoro de suruh munri ke keadilan Tuhan. Iya. Jadi, ko mattana-tanaki dolo bolata, ello dongeng memang, niatang memang ni, kutana iye he, nigi-nigi malai, uhallalakiangngi. Ayyanaro matu esso ri bumi, de nisseng makkeda pole tega kiringakka anu amala pammase tega. Karena selama orang menikmati makanan itu, mopi ko biccuna, de napaja mengalir pahalana. Iyana riaseng makkeda narekko mate nana eppona Adam, inqata amaluhu, terputuslah amalnya, illa, kecuali salah satu di antaranya adalah iyanaro denre sedekah jariah. Jadi ko mabbereki lisuki matu tomatoa malebbikku yang hadir, ko kidi bolata matu lisuki engka mo belu-belutta, metta tonni de nalaku. Abberanni. Ini baru bettuanna ye, supaya mabbarakkai. Dibukkai lamaritta, dimunrinna pintu e, kamu apa tak gattung-gattung, de to dipake. Masalama napake tau ero, insya Allah mengalir maturu, pano mate ki mengalir maturu pahalana. Ye, cuma ko purani mabbere aja na tuli powi. Itu siga yanu, mabbaju baru deh. Iya, mabbaju baru. Iya, iya, apalagi ro. Ai, cappu si. Mappamule ele lettu arawe sikirita cappu maneng ero. Cappu iyaro badin ra dadatta ro. Jadi yaumil akhir itu banyak orang, "Puang, tegi pahalaku ye, tegi pahala sekkeku, tegi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pura manenni muruntu ri lino, kau sudah dapatkan di dunia. Magai kau merasa bangga dengan hartamu. Kau merasa, apa namanya, tarakka ko menre ellommu tasijakka nasaba dipoko makkeda yanu massumbangi sikoe, yanu mabbere sikoe." Nah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang merusak daripada diri kita. Kemudian selanjutnya, nah, ini yang paling, warriya'u bil amal. Riya terhadap amal. Banyak orang, Pak, terus terang, banyak di antara kita, tapi de' tu nakko maneng. Mega tau kan napuji pamer. De' na magaga pamer ki, we. Tergantung niatta. Bettuanna kan, biasa to tauwe napuji mattiwi zikir-zikir, ya. Zikir-zikir, zikir-zikir, tasbih-tasbih. Pergi pengantin, ko purani pengantin na lisuni de'na. Purani. De'na kena pake. Bettuanna lomi bawa dita. Padahal kita akan beribadah bukan orang lain, tapi kepada Allah. Jadi riya, temu cedde ya ko magello moi. Mega tapi degaga wassele. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riya, iyaro riya banyak di antara kita. Jadi nasadari, termasuk alaiku, kadangkala masih melakukan hal-hal yang tidak baik. Iyaro riya bahasa Ugena puji riale, ya. Puji, ko engka dipigau, loki dita, loki disenangi, ya. Kecuali kepada Allah, bolehlah. Saya melakukan ini karena Allah. Degaga laing sangadinna Puang Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Rio rennutta wakkatte Puang, degaga lainna. Ya, banyak orang salat, oi, tapassuju. Karena untuk dilihat. Ya, dan lain sebagainya. Kemudian yang terakhir, wal ijabu bir ra'i. Merasa takjub dengan perbuatannya, dengan pendapatnya. Engka to tau memang dello dikalah. Alena paha. Pokoknya degaga diase'na. Degaga. Alena, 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 alena. Dia tidak mau mendengarkan masukan. De nelo maringkalinga. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbirinni. Iyanaro nakalangaki idi to engka paddissengenna, to engka asogirenna, to engka pangka'na. Magi, Pak, mode nasiladde mello doang. Banyak orang yang doakan. Kessinna ro ko mega tau. Iyaro gallona ko mega hartata. Engka pangka'na tauwe, engka pangka'na tauwe, pejabat tauwe, segala kebijakannya atas dasar agama lillahi ta'ala, selama kebijakannya itu dilakukan oleh orang lain, mengalir terus pahalanya. Namun monro di bolana matinro mangoro, banyak orang yang selalu berdoa untuknya. Puang, kasi gara-gara alena nangka ka makkuhe, engka ka maci-PNS, engka ka maga. Banyak orang doakan. Banyak orang yang tidur mengorok di bolana karena hartanya, passidekkanya. Banyak orang doakan, "Ya Allah, terima kasih. Karena kasi wisseng manre, karena wisseng kasi pake, karena wisseng magai keluarga, gara-gara alena kasi palanga makkuhe." Ye, to melo tallo melo biangi Puang dalle'na, tambangangi dalle'na Puang. Padahal de' sila de' melo doang. Gello'na ro. Gello'na ro alena punnai amaccang, alena mappagguruang, mappagguru. Selama yang diajarkan itu diamalkan oleh orang lain, alhamdulillah Puang kaka makkuhe. Ye, gara-gara alena kasi, alena gurukku. Ye, alena gurukku nengka ka makku, alhamdulillah. Selama kita amalkan ilmu itu mengalir terus pahalanya. Maka inilah yang dikatakan guru adalah pekerjaan yang mulia. Ya. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kepada alena almarhumah Ibu Hajjah Bunga, luar biasa. Lisuni araddekenna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tidak akan kembali lagi seperti kita ini. Kita hanya mampu mendoakan alena almarhumah. Mudah-mudahan almarhumah diberikan tempat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang layak. Insya Allah. Makanya tu Pak, ko lokki melo doangangi keluargata di kuburu'e, aja tongeng ba keluargata le doangang. Iye, telo doangang tu iyaro he, tulangi lo doangang mana iya ko koro lewu. Pak, iyaro makkawe-kawe mana tu, maddennuang mana tu. Pak, ko keluargata iyaro do, di lo doangang ba makkeda tu he sekke penye. Ko mateki matu, kadi he, kadi atau sekke he. Keluarga tongeng ba lo doangang. Iye, tapi ko lo doangang mana ro, iya, dena gaga basa rennunna tu. Iye. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah kita untuk, apa namanya, berhenti berbuat baik, tebarkan kebaikan. Minimal tadi itu yang tiga, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, ko mabbere selleki tabali, Pak, ya, nelo doangangi tauwe, nelo doangang tokki. Barakuammengi pada-padaki salama ri lino, salama tokki ri akhirat. Ketika kita meninggal, tidak ada lagi gunanya harta, tidak ada lagi gunanya kecantikan, de'na gaga. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Ya, de'na gaga, Pak. Betul, Pak. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, taddampengekka maraja, taddampengekka mega-mega. Rekua engka adakku tappasala, mudah-mudahan pada malam hari ini ceramah yang saya sampaikan sederhana, hanya mengingatkan, hanya memberikan gambaran-gambaran kehidupan di dunia. Mudah-mudahan napassalama manekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mallimba ri lino, lettu ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan almarhum dengan bacakan Al-Fatihah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warahmatullahi wabarakatuh.